Abariyo nibatureeba aha mikutu etari emwe n'emwe, niinyenda kubasiima n'okubeebaza ngu eki murikukora n'eky'amaani. Twine abariyo nibatureebera aha Historical Focus, twine abariyo nibatureebera aha Nkore Media, twine abariyo nibatureebera aha Western UG Media n'abari ahari Kabariga TikTok, Kabariga West. Mwebare munonga eki murikukora n'eky'amaani. Nibanyeta Kanso Amon, nkabagira nti hati eiziina nkarihindura, niinye Kanso Amon 256 kandi eriizooba Nimukimanya ngu ninye president wa ba bloggers western Uganda kwonka erizooba tinizira mu kishushani ekyo, erizooba nija nka ground manager wa management ei barikweta Raccoon Camp erikusinziira omuri Canada kwonka ninye ndikukora emirimo yaayo omu Uganda. So erizooba twija n'omuramwa kandi ekyatureeta aha tikindi twine abeshongozi basya abu turiyo nitusayininga nimanya ngu baingi mwena mutwire okwe nimugira ngu Raccoon Camp hati abeshongozi abu eine ekeeta akatureetiireyo bandi kandi Raccoon Camp ni management mpango munonga Teine mweshongozi omwe wabura eine abeshongozi baingi ahabw'okuba ni kampani erikwebaasa. So eriizooba twine abeshongozi abu twareeta abu turikwenda kusayininga officially kutandika kukora nabo. Nibo twabareeta kubanjurira. Mwebare munonga, ninza kwikiriza nyakiire omwami Numak Tariq abaase kuba nawe natandikira aho aha muramwa ogwatureeta aha eriizooba tusimbure embaraasi. Mwebare munonga. Abantu abakutureeba boona Kansa Harmony webare kututsya aha Beazin then nyine munywani wangye MVP aha Omurama gw'eriizooba twine abeshongozi beitu babiri aba baaza omu kampu nsya aharibo kwonka ni kampu ebaire eriho eine abeshongozi already nibagyeta Raccoon nyenda okisipelinge gye Raccoon It's Raccoon Camp. Aha. R A C O O N. N Raccoon Camp. Camp. Eh. Raccoon Camp it is a Ugandan based camp yitu erikubaasa kuhandoringa abeshongozi na naki it's a label. Yes eine abantu abakugirwaninga abamwe bari aheeru y'eihanga abamwe bari omu ihanga nka wareeba Kanso Amon ari aha. Na n'ekindi kugira Raccoon Camp ekatupromisinga ebintu bisya omwaka musya yatusapurayizinga n'ekintu nk'eki eky'okugira yaaza tuha abeshongozi babiri kandi naitwe twija tuba representinge omu maisho gaanyu abantu mwena mukimanye nti Robros na B-Bounce baasayininga contracts zaabo eriizooba kuza omu new management hatariho kwerarikirira kwona, hatariho kugira nti bakabakaka ninga ahu ebintu ebi tukozire enyima ya behind doors, ebintu tushazireho twagira ka tubireete ahagati y'abantu, abantu bashemererwe naitwe, na baaba nibabuuza ebibuuzo nibabuuza Raccoon tibakibuuza Robros omukuru ninga B-Bounce omukuru. So eriizooba omurimo ogwatureeta ogw'amaani n'okurepresentinga abeshongozi banyu aha tukababereka officially na contracts bazitekaho emikono etukugamba ziri omu maisho gaitu aha mubaase kuteekateeka n'ebi ebigambo egi niyo omwami ogu barikweta Johnson Robros Kanyankore egi niyo contract yeye egi niyo munywani wangye B-Bounce n'ogu barikweta Brian B-Bounce niyo contract yeye abantu babaase kuteekateeka n'eby'omuzaano zoona contracts engambira baazishomamu gye baine ba lawyer baabo. Baazirabamu gye tihaho kugira nti harimu obukwakurizo nainga ki. Then twine na ba witnesses baitu aha, Beazini, nyineho na Dan MVP, then na za TV zoona ezirikututereera eziri online, za TV, TVs empango eziriho omu ihanga nazo ziriyo nizitureeba. Then nitwenda abantu bakiire abaami aba officially kumanya nti n'abeshongozi ba Raccoon Camp. Ekintu kyona bizinesi y'okwenda kudiiringa na Robros ninga B-Bounce egyo bizinesi yoona nogikora na Raccoon Camp. Okwihamu aha nimwenda kubuuza ninga kureeta some questions nibaasa kukomentinga hariya nitubaasa kuzireeba by next week aha wrap up yaitu nituzigarukamu zoona. Na n'ekyamuheru ekindikubaasa kugambaho nti kyona ekintu ekibaire kiri ekikuru ekya Robros na Robros musya ow'omwaka musya na Raccoon. Eki kyo ekyo mbaire nimudiiringa na B-Bounce omushaho omwami ogu twawerukamingi omuri Mbarara nk'omwana musya new kid on block. Ekikuru kyona kikakoma buriya omwaka oguhweire hati twatandika omwaka musya na n'ekintu kisya B-Bounce wa Raccoon Camp. So omwami kansara nobaasa kutuhayo obugambo bukye aho. Then invitinga na bashaha bangye banywani bangye Beazi na Dan turebe ekyokuza omu maisho. Webare munonga Numak Tariq, webare ahabw'ebigambo birungi. Enshonga ahabwaki turi aha, ekirikusingayo kugira ngu twayenda twije tworekye muranga, n'okwenda ngu tubamanyise ngu contract ezi abantu aba tikugira ngu twabakwata aha maisho. Nomanya obwire obwingi ku turikukorera contract okwe ziri ez'ekihama, mukiheza nkyakare mushanga mugira ngu abaana mukabashereka okwe mwabakozesa contract, no. Ezi contract tikugira ngu bazireeba eriizooba batwire nazo, Tubahaire time bazirabyamu amaisho bazetegyereza kandi baikirizana n'ebabiire batakwikirizana twagamba nabo twikirizana nka sides na sides twabihindura twatereeza ebi babiire nibenda ngu tutereeze kugira ngu tubafe contract ebe nebafevaringa naitwe erikutufevaringa. Contract egi eri 50-50 nefevaringa omweshongozi efevaringa na management. So waaba nomanya ngu obaire no Nokunda Robros yeyongyere kumukunda. Waaba nomanya ngu obaire nokunda B-Bounce yeyongyere kumukunda. Waaba nomanya ngu obaire otakumukunda ninkushaba omukunde ahabw'okuba hati twaza kureeta endongo erikaari. Kandi na na ku wakubaasa kuba obaire oine okwemurugunyamu orikugira oti nyowe Robros nkabaire nimukunda kwonka nanteganisamu aha, B-Bounce mbaire nimukunda kwonka nanteganisamu aha, nakushaba hurira ohamire Ebyo byona management ebandize yabikoraho research kandi management nenda kubitereeza byona. Abeshongozi tugiye kwikiriza kubasayininga twikiriziine nabo aha bikwikirizibwa kukorwa na nebitakwikirizibwa. So ku orareebe Robros yahinduka otakayebuuza oti kwonka Robros ou nabaire nimanya niwe ogu? No. Okimanye ngu management hati niyo eya takinga over. Ninza kushaba omwami MVP nawe atandikire aho agire eki yagamba. Nyowe basically nka expert omu bintu ebi ninsiima omuntu yaarugayo, omuntu takwine obuzaare, tihaine lineage ya family yaanyu yoona ahu murikumiitingira but akaba willing to support your career, ogwo omuntu oine kumutwara oine kumutwara nk'ow'omugasho munonga nari okamuheereza respect. Usually ningambira abeshongozi, the paper, paper work is just a by the way. To me, me I believe from experience paper work is just ekikuru passion yaawe. Wafuna omuntu aka investinga omu passion yaawe okareba ngu proposal ei yakuhereza nekuhisa aha kirooto kyawe ekyokwenda, ebya paper work bireebe at renewal wakireeba at renewal yakugira ati reka nkukwatemu for 2 years, for starters ebirimu byona otabifaho. Iwe just say yes ebi yakugambira because challenge ei twine because hati abaana ku baramare they will share the contracts to their friends abakwefuuramu abamanyi bati aah bati nibenda kukwiba. First of all right now toine value, you have no value wakireeba the company yo negyezaho kukuhereza value so abantu nibaza kugamba bingi but know the reason why wa signinga this contract or wakora this understanding because at the end of the day omuntu nabasa kuba ayine responsibilities I believe boss wa Raccoon ayine family ayine abanyabuzaare abakubaasa kuba nahereza sente bakebiisaho but yagira ngu ya sacrificinga a certain portion kugigivinga back to the community omu kurabira omu kuyamba imwe, please respect the understanding ei mwine. Wakireeba? It's from this arrangement ahu orafuna ebihango ebi wakubaire noyenda. Maybe at renewal waaba wagizire ngu value, value you can negotiate a better deal. Wakireeba? By the end of the day me, because me, me am a fan of Britney Spears, waaba nomureeba noreeba ngu akatandikira omuri egi, yaaza omuri egi, yaaza omuri egi. Because it's a process you're building a CV because at the end of the day Raccoon ku eraabe atemu sente zaabo neya eki mwine kumanya management yakukwataho neyo yaku owninga almost your life meaning now you've sacrificed wakireeba challenge ei twine omu industry n'okushanga we fortunately have people who have been successful when they are not under management abakubaasa ku manipulatinga abaine understandings wakireeba which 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 is still bad in our industry because iwe iwe noona omureeberaho oreba ngu naakora gye nootekyereza ngu noobaasa kukora ki otakumanya the behind the scenes hariyo ki eky'ogwo okwetambuza independently niki ekikumutambuza so iwe bakutega akanyeebo okagwamu because yaareeba potential ngu ori organize usually ahantu ahari competition omuntu okuba na no competinga nayenda ngu aku frustratinge agume ari on top. Haija omuntu akenda kukuteekamu sente akareba ngu wakuteekamu sente because yakuteekamu sente you will equally do the same quality of work ei oriya yakukora. Meaning omu katare naaba atakiri unique wenka. Waaba waaza owa Nesimu naiwe waaza owa Nesimu. Mwaba mwaza owa owa Bawa. Owa Bawa mwena mwaza owa Bawa. Mwaba mwaza owa Sasha Vibes mwena mwaza so fans nibaba batakireeba ogwo omuhango nabakiza ki. And the moment yareeba nimwija na force eramwiho that public attention by all means aine kukora obu techniques akaba frustrating which is normal but in a, in a competitive environment but however iwe nk'omweshongozi what is your focus your target wakire what you, you be mindful of what's your destination where are you going to ekiroto kyawe n'okwenda ngu obe star if you fail to be a star otiine management and someone has come kwenda ngu akwongyeremu akasente ngu obe star why don't you respect that contract ekakuhisa aha kirooto kyawe then in the subsequent renewals okaguma nogimakinga better nogimakinga better until it becomes a win-win situation not kureka ngu omushaija mwamunaga omu loss because for you have nothing to lose wakireeba ezi eshaaha ei twasitamire aha already Raccoon eriyo nemeetinga cost imwe tihaine eki mwashowize bamwe timurikumanya value what it means kunyeta nkaha but as management yanyeta aha wakireeba iwe nk'omuntu nobaasa kuba otakukibaata independently but management yakora ki Yakikora. So iwe okukyera Ninga okagira oshanga ngu nk'omuntu atwire nakyenda nakyenda kwonka atakubaasa kukyehitsya. Natari abantu bakurwana ngu bateze naye selfie because ki MVP ari aho. What I'm trying to say is that management is incurring a cost iwe nk'omuntu ei otakubaasa ku incurringa because in the morning when you wake up and say ngu wabitama nari okagira ngu eiraka ryakushasha tibakugyema omu studio but you're frustrating the management. So mu respecting also management baine needs ezi bakubaasa batamu sente imwe mutazi frustratinga so with all that said n'abeshongozi abarareebe ka clip aka your goal is to make sure wahika your destiny your destiny your destiny is not frustrating others or making other, others disappointed you can all win in an environment eya survival because we are all trying to survive omuntu yakuteekamu sente naye nawe at least afune akasente in future maybe ogwo owarakuru nabaasa kuba aine ekirooto nk'omutabani weye akore nka record label we ari omu evenings of his life yagira ati ah akaana kangye ka nikakura aka nyine akariho ka taking up this label because we've seen it in, in big industries like the US. Omutabani ni striker w'amaani omuri Canada haza. Eh, nabaasa kuba ari striker w'amaani yamara investing baana nkaba baana nkaba ba Depay tabeshongozi Depay the footballer n'omweshongozi wakireeba Nabaasa kuba sente naziha omu mupiira but he's passionate about music. Nobaasa kushanga omushaho aine business ezindi but now he's investing in music. Wakireeba? So eki mwine kukora what I request you artists Robros na B-Bounce, people are going to talk. The moment hati mwahika aha level because hati MVP yaaza kubakwataho n'edakiika nkye nimuza kuba ensi yoona yaabakyengyera. So but ekyo nikimanyisa ki? People are going to frustrate you ngu aba nibenda kubiiba. Nibenda kubashahura bakubagobamu munonga They and should you mind lose their own track. business. Kandi ekindi management yagira ngu mutakora eki, oreka kuraba omu nkukutu ngu okikore. Wakireeba? So N'oriyo nooyerwanisa mbwenu. So with all that said, because hati ezo ezi nibabateekamu oriya nazibara nka nke give away. Iwe nobaasa kukira nk'ekirooto waaba nokwata emitwaro ashatu okagiteeka omu studio okabanza wazisevingira ameezi angahe, oriya nebaasa kuba eri pocket change but yagira ngu let it do something to someone. Wakireeba? Kwonka iwe oreeba ngu oriyo nomurumya kumbe we kitakumera. The moment you go, your career goes. Wakireeba? So mwetereeze better your lives. Okay. Aka tuze owa Umar Beyazini aha bigambo bya MVP ningira mwabihurira nitumuhereza aka time ako koona ahabw'okuba ekintu eki akiinemu experience kugira ngu kandi n'ebi yagamba mwabihurira ngu buzimazima aba abantu ba nibabyetaaga na naimwe abakutureeba mwaba nimubyetaaga. Beyazini tandikira aho. Alright, mwebare munonga abakutureeba aha mikutu yoona and am called Beyazin ZJ Celeb wa Mbarara on behalf of Aquafina From makers of Pepsi kandi nomanya egyo ni kampuni CBL niyo ekusingayo kusponsaringa talents na n'okuzisapotinga. Nimugireeba Pepsi Cola omu Champions League, Aquafina had been here, Mountain Dew Nirvana nogireeba omu Uganda Premier League. So we are here to witness and support the talents. Eky'okubanza Aha event y'erizooba niinyenda kubanza nasiima Raccoon Camp, Ssalongo na Nalongo na ground manager Kansara Amon, arobeire Kanso Amon? Eh, Kanso So, Amon. Kanso Amon, mwena nimbanza kubasiima munonga ahabw'okusharamu mukaikiriza investinga omu talents na n'okuzisapotinga. Ekyo n'ekintu ky'amaani nk'omuntu nk'oku Pepsi Cola na CBL erikusapotinga talents, ekyo nikiba kiri kirungi. Kandi in addition to aha kigambo kya MVP, omuntu weena aimuka akakwata sente ze akazita omu talent ninga akazita omu kintu kyona, akazita omu muntu ou atakuzaarwa nawe ou ataine buzaare nawe, n'obu noyetaaga kumuheereza respect. Naagambaho kakye ahari B-Bounce, B-Bounce ninza kubanza nsiime omwami ou barikweta Davidson obaire ari regional manager ahabwa CBL Western Region. Ninza kubanza musiime ahabw'ekintu eki akusapotingireho kakabe kakye kakabe kahango I appreciate him for that. Kandi n'okukureeta kunu ahakuba nimpamya naiwe kansara kusipotinga B-Bounce okamureeba ahabwa David. Ni Davidson niwe yamunyerekire. So n'abandi. So ekyo nitwenda tubanze tukimusiimire Big kandi up Davidson. Omurimo ogu okozire n'ogw'amaani munonga. So Raccoon Camp nayo yakutandikira aho. Nagambaho kakye ahari Robros, before that noreeba these are two talents eziturimu nizikuba signed right now. Robros atwireho, B-Bounce ni new kid on block. What does it mean? Let this one motivate you waaba ori okwo oine talent otwireho ninga shi orimu noyegomba kutandika ki? Music. Kugira ngu eshaaha yoona nikikuhikaho. What you need to do, be disciplined, do good work. Ebyo nibyo bigambo bibiri ebi ndikubaasa kubagambira abantu abari okwe abarikutureeba abarikuteekateeka ngu nimwegomba kufuna management and whatever. Then eki ndikushaba abeshongozi baitu aba abasayiningwa for 2 years n'okugira nti all is needed is to respect omuntu owakutamu sente ze. Ekyakabiri n'okuheereza tweyongyere n'okumumotivatinga nawe na na contract kare eyatuheereza eya 2 years right now, next time twaba tumumotivatinga areebe ngu they are serious, nimbaasa kubongyera mbaheereze 5 years, then twena tufunemu. Ahandi nimbasiimira kimwe kandi nsiima buri muntu weena orikusapotinga Western Uganda Music, naanye ndiho tinkurugaho. Nsiima MVP, noreeba ni Kirinju omu bizinesi egi ei turikukora. Legendary. Ni Kirinju kwonka n'okugira naahika afiidinga omu bantu obutwa kwonka nitugumisiriza. Okay, na ningira ngu hatiya mwebare munonga. Okay, na ninshaba mwikirize tuhurire abeshongozi eki bakugamba. Tuza kutandika n'omwami Robros Kanyankore abaase kuba natugambira we nkawe aha izooba nk'eri ni bigambo ki ebi akubaasa kuheereza abakutureeba. First of all, reka mbanze ntware omugisha ogu kusiima Ruhanga ahabw'eizooba eri ahabw'okuba mazire omwanya mwingi ndikushabira ngu ribeho, mbwenu eri izooba eri ryabaho omu magara gangye, ninisiima munonga munonga ntiine bugarukiro, yebare Mukama. Then nsiime na mwena ababaireho omu magara gangye omu rugyendo rwangye rwa music. Timbaasize kubaho nyenka nk'omuntu ngu mpitsye eri izooba ndikureebwa nanye nkareebwa kampani nka Raccoon Camp omu izooba nk'eri ndi nyenka. Abantu nka Natros my brother, abantu nka Trip Visuals, abantu baingi abanyambire omu music journey yangye, ba producers abu nkozire nabo boona, abaingi actually mbaire nimba nkozire nabo bataireho omukono, bantaireho discount on the songs ezitumire abantu bandeeba mpika aha kureebwa big label nk'egi. So I want to thank you so much for the work. Abahagizi bangye kuruga on first day where I began from, nimbasiima munonga munonga kuhitsya eri izooba. And I want to thank Raccoon Camp omu Western Uganda kucuzinga nyowe nk'omwe omu beshongozi abu yateekaho omukono gwayo eizooba eri. Abeshongozi ni baingi munonga, nimanya ngu tikiri ahabw'amaani gangye kushanga ngu niinye baacuzinga, but I believe it's because of love na n'okufiiringa ngu this person deserves something kandi bakagira ngu bakinkorere nk'oku baagira ngu bakikore eizooba nangwa n'omu myaka ebiri ei naashayininga aha contract egi baagira ngu bakakikore bakikore batakugira ngu nibanyesipekitingamu favour mpango ninga ki but because they want me to be a better person. So ninsiima munonga Raccoon Camp for this and choosing me. First of all, ekindi eki nagaruka kugambaho, niinyenda kusiima abashaija abari aha omu mwanya ogu. Personally, I learn a lot of things from you people. Omwami Councillor, Councillor Amon, thank you so much ahabw'okuguma naitwe omu industry egi kandi okagyezaho kutuha amaani n'omu bitakubaasa okatworeka ngu nitubibaasa. So tinkabura kukusiima ntiine bugarukiro. Omwami Dan MVP n'omwe omu bantu abari, I call him a technocrat nari shi omuntu arikumanya music industry namanya ogu ogu yakukwataho, ogu yakuhitsya aha, ogu yakuhitsya aha, nobaasa kugira eki waaba. So nimusiima munonga kushanga nawe ari aha eizooba eri kandi ku witnessinga eizooba eri kandi na contract yangye yateekaho omukono, I can't forget that. So ninkupromisinga omwami Dan MVP, omwami Counsel Amon n'omwami Tariq na na Beyazin aba witnessinga this contract, nimbagira ngu tindabahemukire and I will do as you expect. The camp expects a lot of things from me, tikugira ngu ni bingi ebitakubaasika kukorwa, it's supposed to be my conviction kugira ngu mbikore kandi actually ndenze n'aha ki expectinga kuruga ahari nyowe. Mbwenu ninshaba abagizi mwena abateemampagira kugira ngu this is the high time we began harvesting what we sow. Nimbashaba ngu mumpe munonga amaisho ganyu kusinga oku mutwire nimugampa ahabw'okuba at least one of the things that I have been praying for byakira eri izooba. Nimanya ngu together e company neija kufuna more motivations kugira ngu enyongyeremu eky'amaani ndeebwe n'omu nsi z'aheeru. Nimanya ngu it's possible kushanga ngu nintemba enyonyi ninza Canada kweshongora ninga America any time because I have been working for this and the time is now. So handles zangye Facebook, TikTok, WhatsApp, Instagram, Twitter currently nowadays now they will be in the hands of my manager who is a ground manager Mr. Council Amon and my phone calls mainly. So ku oraguma wanteera esimu okwenda business between me and, and you just know you are dealing with Raccoon Camp and the ground manager is Mr. Council Amon. So ninyesiga ngu eki eki kyabaho kitakagira ngu kikunyeho ogire ngu hati afunire management naza kwepanka no. I will remain Robros Kanyankore atwire naiwe and I respect you so much coz ahu otari tinakubaire nimpika aha izooba eri kushanga ngu nimbaasa kureebwa ensi ndikufuna such a deal that can change my life. N'ekindi nimanya ngu omu kugamba kwangye ninkira kugamba munonga because ndi omugambi kandi omushomesa. Nimbaasa kuba ndakunyigizeho in one or two ways na ninkushaba ngu omu mutima gwawe ofunemu akanya kakye k'okunsaasira because ndi omuntu kandi nimanya ngu there is always a room for improvement. So mbwenu hoona ahu ori gyezaho ku nakunyigize ogyezeho kunsaasira and this time ninkushaba emikono yaawe, ninkushaba rukundo, ninkushaba kubaho omu magara gangye because with you I can reach and even climb mountains ezi ntakubaasa kutemba nk'omuntu. I want to thank everyone for coming. Media houses eziri aha mwena niinyenda ngu tutakakomereza kugira ngu tu broadcastinge eki, let's broadcast the life of Robros, life of B-Bounce n'abandi beshongozi. Mutwine omu. Abariyo nibatureeba mwena ahari egi press conference. Amaziina nibanyeta B-Bounce Mukizimbe, original names Ndyamuhaki Brian. Niinyenda kutandika na ekigambo eki barikweta okusiima. Niinyenda kubanza kusiima outgoing manager wangye ou mbaire ninkozesa arikunyambaho munonga omu kutambuza endongo yangye na team of promoters kuruga Kanungu abazaanire kihango kugira ngu talent yangye ebaase kwija kuhika kuba supported by Peps and regional manager wa Peps and Aquafina Mister Davidson kandi owabaasize ku introducinga mu Mbarara city. Yeah. So mwebare munonga manager Rude Boy Beda na team ei tubaire turakoragana nayo eki mungiisireho ni kihango munonga I can't take it for granted. Then from there munyikirize nsiime Mister Davidson ahabw'okubaasa kunsipotinga out of the many akasiima talent yangye akandeeta Mbarara kandi akabaasa ku introducinga ahari boona abu nsitami nabo na n'abandi baingi abatari aha. Akozire omurimo muhango n'ezi shaaha Raccoon Camp ekaabaire etari kunsayininga because ninteekateeka bakobire Niwe batakumanya. yakunyanjuriye Yeah, n'okukunyanjura. yeah. Thank you Mister Davidson. I will always remember you for that and appreciate. Then from there niinyenda ngu nsiime omu muringo gw'omutaano Kansara Amon, ni Kanso Amon? Kanso, Yeah, kansara, Kanso byona Amon. Ogwo omushaija kuruga orunaku oru Davidson yaamuintroducingaho, akankunda, yaahika naampereza first interview. Then from there yampromisinga kunkonectinga na boss ninga CEO wa Raccoon Camp Management. Ekyo n'ekintu kihango munonga ahakuba orareeba akakikorerera from that day n'ezi eshaaha nashanga nsitami aho omu camera aha press ya Raccoon Camp. So Councillor Amon thank you and I will always respect you as my ground manager. Ebimbe ninkukorera ntakakusayiningira nogira ngu hati obu twakusayininga Yes, hati nihakubaho ki? byaza kuba bingi. So really this man niwe yatuma ezi eshaaha ndi omu camera ndi omu aha press ya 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 Raccoon Camp kandi ndikubaasa kusayininga egi endagaano. Nimuza kunsasira nyowe tinyine bigambo bingi, ninkira kukozesa music munonga kusinga ebigambo. So eky'amaani niinyenda kusiima abahagizi boona abatwire nibambeereraho, nsiime na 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 boona abarikupushinga music yangye n'abari ready kugumizamu barikugipushinga. Omwe harimu media houses, bloggers and promoters. Nimbashaba kugira ngu we work hand in hand tupushinge brand Be Bounce mu kizimbe. Then nsiime na na management ya Raccoon Camp ekurigwe Ssalongo na Nalongo abari Canada. Mwebare kutukunda nyowe na brother Robros mwebare kutusipotingayo kandi nimbaraganisa nti nyowe nka Be Bounce mu kizimbe ebi mwandebiiremu kuza kunsipotinga ebyo just it was a beginning eh, okwo ni nk'okuroza omwonyo so the best the best is coming yeah I promise ngu music ei nyine hati ei ndi ready kutandika kurekura nesinga emirundi nk'ebiri ninga eshatu ei ntwire ninkora so I promise that I will not disappoint you we shall work together I will respect you and I will always be the family of Raccoon Camp Management. So uh, na n'ebyo mumanye ebi ti bigambo byangye ebi n'ebigambo bya rukundo kare nibiruga omu kanwa kangye kwonka biresirwe rukundo Obumwe nindenzya ngambisa obukaaka, kwonka tutyo nikwo turwanisa ebikaaka. Basinikire amaino tibakuhaaga, barugye haabo nikwo batuura. Kuruga obu nfuna akanamba kaawe, nyowe ez'abandi nkazisangura. Kuruga obu manya ebirungi byawe, ebyabo bikahinduka entara. Mundekye, mundekye imwe. Manya imwe nkababona nsinzire. Mumurekye, mumurekyere omwana. Wangi. Manya imwe mbabwine nkuzire. Yo. Mwebare munonga. Ah, mwebare munonga banywani baitu abantu batureeba. Eh, nimpamya ngu mwabasa kuba nimukyenga buri kimwe kyona ekirikugyenda omu maisho. Ebintu byaitu nka Raccoon Camps tikubikorera mu mwirima nitubikorera omu mushana. Erizooba n'ebiro 22 by'okwa kabiri 2024. Twaza kuhika ebiro 22 by'Okwakashatu, nimuza kuba mwareebire omurimo ogu Raccoon Camp eraabe yaakozire. Eri izooba n'ebiro abiri n'ebi na bibiri, twakuhika ebiro 22 by'Okwakashatu, just okwezi oku kumwe, nimuza kuba mwine eki muriyo nimureeba ngu abaana aba hati bari signed under Raccoon Camp Management. Niinyenda kwebaza mwena ababaasa kuba nimwija, abanyamahurire mwena abari aha, nindeeba kamera ziri nyingi enyima aho, niinyenda kwebaza omwami MVP, Most Valued Person, Abatakumanya eki kirikumanyisa n'omuntu orikusingayo kugira value omu Western Uganda. Aha, then aha twineho Robros Kanyankore. Robros, ebintu hati byahinduka. Buri kimwe kyahinduka. Ekyo niinyenda nkigamba omu kamera, buri kimwe kyona kuruga n'eri izooba kyahinduka. Nibetaaga kufomatinga. Ekyo kyahinduka. Ekyanshemeza ahari Robros n'okushaba okusaasibwa nyowe nkankunyigiire. Aha kasita ekirungi wamusaasira. Hati nikyo eki naanimbagambira, na naiwe waaba ori okwo orikumanya ngu Robros aine oku yaarakushaagiize, naakushaba, musaasire beiya tubiteere amabega, twaze omu chapter ensya. Ahabw'okuba ntwireho nyowe Eh, ahabw'okuba watwireho, kandi ogu nimureeba ngu abaingi nimanya ngu nimusya omu face zaanyu, kwonka eki mwine kumanya, itwe twine quality, nitusayininga quality. Ahari abo abantu abu twine, tihaine orikukozesa enjaga, Tihaine orikukozesa amaarwa, tihaine oine eki orikumuteera. Ekirikumanyisa ngu boona bari ki? Bari bati. Kandi haaba haine oine ebibaire nibimuteera, nabwo naateekwa kuba yaabijunwa ahabw'okuba nyowe nimuumanya. Nyowe tinyanguhi. Omwami Numak Tariq, management ya Raccoon Camp eine oku erikukwesiga munonga, tinkumanya oba n'ahabwaki, kwonka neekureebamu neekureebamu obushoboorozi bwingi munonga. Waareeba omuntu ori aha eriizooba. Omuntu ori aha omanye ngu management ya Raccoon Camp eri ready kukora nawe. Na MVP. MVP eh, management eri ready kandi ari valued munonga by the way. so much. Ah, ah, Obaasa CEO kumusima nka pressure CEO nakira kuba nambuuza MVP ogwe story ki MVP so MVP nyowe Eh, tindi nkiyo manager- wakwasire bakata vibes okabasigaza okabakwata oti ninyenda boona abo abantu tubabagane tubateeke ahaiguru Bakata vibes bakiine copyright kandi ekigiine. Tuza- Eh. Niyo kugiteeka omu public circulation. Rwari. Kwonka ekya Raccoon Eh. nk'oku omugiga wakishobora so atureeberere ekintu kiza Ekyo kutambura. nikiza kutereera. Omugiga yaahurira ngu otureeberere ekintu nikiza kutereera. Beyazini Zedi Jeserebu wa Mbarara atubereire murungi na munonga omu management yaitu nka Raccoon Camp nitukora nawe kandi buri kitukumugambira twamushaba ngu akitukorereho nayemerera naitwe atukoreraho. Nitubasiima mazima titukakitwara for granted. So nabashaba oku mwija omu management make sure nimu respectinga abantu aba. Abantu aba nka management nitukora nabo kandi twine respect ei turikubaheereza itwe nka management. So hati naimwe yakuhabura kukugira ati eki kireke otakamugira iwe ti wansayiningire yo aa banza omuhurikize ahabw'okuba aine capacity y'okugira eki yagambira management akabagira ngu omwana ogu ari aha n'aha ninga yashobya eki n'eki management ekagira oku yakora ki oku yanyigamu. So muba respectinge mubanywane mubahindure banywani banyu ahabw'okuba abantu nibo bakwatiriire industry hati eshaaha egi omu Western Uganda. Mwebare munonga niinyenda kusiima Jonah Media yaaba ariho, niinyenda kusiima Nkore Media hamwe na Savage on it, ogwo naaba ari behind camera za Nkore Media, then twine Historical, Historical Focus, then twine omushaho w'amaani Kiiza Joram, abamwe nimubaasa kuba mwarumanya ngu yaaba atariho kwonka Kiiza Joram by faith tumwine aha ariho buri kirikugyenda omu maisho kyona Nakireeba mutiija kure yarugayo yagamba aha nshonga mukagira ngu okaba otariho omushaija Niwe ariho overall niwe supervisor overall wa byona. supervisor wa byona ebiriyo nibiba aha buri kimwe Supervisor kyona w'erizooba. w'erizooba buri kimwe kyona kiine gye twine Kabariga West Kabariga West turi aha live ya TikTok yeye kandi nosha Kabariga West aine omukono ogu abaire atiire ahari ogu omwana Bika okamunyanjurira. Hariyo abantu abaine talent bantu mwe. Abaana bari okwo baine talents kwonka titukubamanya. Kwonka wafuna omugisha nambwenu ogume no respectinga David. Wafuna omugisha akakureeta akakwanjura akakugira ati Amon nakukwasa ahabw'okuba nyowe owakunkwasize ni Davidson era na buri kimwe kyona ekiri aha nakora ki? Nakimanya. Kandi nawe akagira ngu niyo yaaba eri eshaara yeye nashaba ngu talent yaawe tugyoreke abantu. Mbwenu ninkushaba ombeere omwana murungi. Rob Rose. Mister Kanso Amon, Nyowe I got to know Raccoon camp now it's a year and a half so mbwenu nyowe ntwire na Raccoon camp ntari signed kwonka ndi patient with them so ninsiima munonga munonga mama narishi mama Raccoon camp Nalongo and papa Salongo Didi Emmanuel they have been parents to me not only in music kwonka n'obu ntari signed under them most of the things ebi ndikukora ebikumbaho musically advices zaabo zibaire ziri too much on me and I believe that they ba hopinga one day N'akasente babaire batairemu n'akasente. Weza ndebera oku ogumire nohinduka. Last year last month nkafeerwa muzeeyi wangye nibo banyambire omu kumushendekyereza and This love that they have showed me I can never wake up in a day nkaba betrayinga I promise justice to them. Ok mwebare munonga aho turarengeho aho washaba comment ya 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 MVP kare hereza comment yawe hereza comment tumare. Wenda comment so ekintu kiri bati like nkoku nashaba kandi eki nakigarukamu because it is professionally right wamara kuza omu company officially they do what they call induction bakwegyesa emitendera ya organization Robros na naye bari biine ebintu ebi nibakora bakumanya ngu n'amazima iwe owanyu bakunda ebi mutakwikiririzamu so mwine kugira session ei nabeeta emitendera yanyu usually ebimwe ebindi nibiba biri outside contract Babi inductinga gye omu Raccoon mumanya ngu Raccoon eki ne believinga omuri eki eine beliefs ezi maybe nka Raccoon nibabaasa kuba bagira ngu buri Monday nokureeba nokureeba North buri Tuesday nokureeba South wakye imwe okwo nimwe mutakubimanya so what I request mugire session a professional session nabeshongozi mubagambe the do's and don'ts the likes and dislikes bya Raccoon management ebiri outside the contract kwenda ngu biretere work. Iwe nobaasa kugira nk'ekintu tikiri normal mugire ngu twamusayininga yagyenda but next minute oshange and even there are things you guys are going to learn on the job kandi mube ready to acknowledge to face them wakireeba mube ready to face them kandi usually ninkyagamba n'abeshongozi iwe nobaasa kuhandika ekyeshongoro ngu kiri vibe. Management ekireegira eti aa we need an independent writer akyongyeremu ebindi birungo. Ogira oti aa mwatandika kuzara waaka Oti nyowe ninyehandiikira. Aa no that's now the responsibility of management. Wakireeba? Ti murimo gwawe iwe management n'okukisavinga eki ya approvinga. Wakireeba? So oshange nimweshongora nk'aha bintu management etakubyikiririzamu. Ogwo Robros abe nakunda tiktok hati lifestyle yawe eine kuhinduka. Oshanga management takukunda ebya tiktok buri shaaha. So those are the things that's why there is an independent session ei baine kukora kureba ngu work work yabangwira so that you can blend so well with the organization. Okay. Webare munonga Dan MVP tukunda munonga. Ningira twahendera ekyo ekintu naza kukwasa abeshongozi aba babiri mbakwase management nagikwasa management yeye na B-bounce yabekyengamu ebintu bye akabisayininga so omushaaha ningira Taho kyona bibaho ky'okushaba. So endagaano endiijo ey'omwami Johnson Robros Kanyankore, endagaano yaawe sebo niyo egi. Teera obukwakurizo bwona. Waagisayininga ogikiikiriize. Naagishoma mazima. So mukama wangye endagaano yaawe niyo egyo mukama wangye. Historical noza kutuyamba waheza otufunire ebishushani ebi. So tukuhendera mwebare munonga abatakutureeba mwena n'abaana aba tubongyeremu kimwe amaani tubagye tubakunde so twereke love nungi western Uganda ebaire omuriro nibagyeta regional kwonka egi tekiri regional Hati amaani ni mingi. twongyiremu omuriro so mwebare munonga abakutureeba boona Raccoon Camp Ssalongo na Nalongo nimbasiima munonga for this good work you've done for us. Mwebare munonga company na ba investors abandi abari okwo aheeru bakureeba beyongyeremu amaani eki tukitware omu mwanya itwe Western Uganda nkoku bakutweta aba regional tube ab'amaani tuze aha national. Mwebare munonga. Salute. We salute you. Salute. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga hale Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.